Таатта улууһун Игидэйин олохтооҕо мас ууһа Алексей Харайданов саха төрүт музыкальнай инструменын оҥоруунан утумнаахтык дьарыгырар, төрүт дорҕооммутун сайыннарарга сыратын биэрэр ууһу кытта биир идэлээхтэрбит тиийэн көрүстүлэр, сиһили көрөбүт. 1996 сыллаахха Афанасий Лопатин салайааччылаах Аартык төрүт культураны сайыннарар уонна барҕардар киин тэриллэн, оҕолору араас сатабылларга уһуйаллара. Алексей Харайданов бу кииҥҥэ умнулла быһыытыйбыт төрүт музыкальнай инструменнарбытын сөргүтэргэ ылсан Александр Чаховка үөрэнэр. Оччоттон баччаҕа диэри ылсыбытын ыһыктыбакка уһана сылдьар. Сатабыллаах уус бу күннэргэ 60 сыллаах үбүлүөйүн көрсө улуус киинигэр Ытык Күөлгэ быыстапка тэрийдэ. Төрүттэрбитигэр Микииппэр уус диэн эбэм аҕата оҕонньор көмүс ууһа уонна мас ууһа эбит. Миинэ уола Дьөгүөсэ диэн төрөппүтүгэр олоҥхоһут аймахтаах эбиппит. Бэйэм да сөҕөбүн. Итинник удьуор ууһуур эбит диэн. Алексей Дмитриевич илиитин иһинэн тахсыбыт инструменнарынан республика араас улуустарыгар төрүт дорҕоону сэҥээрээччилэр оонньууллар. Ытык Күөл олохтоохторо ийэлээх кыыс Элеонора Лия Марковалар пандемия кэмигэр кырыымпаҕа оонньоон саҕалаабыттар. Маһы ыллатар уус үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт куонкуруска кыттан, биирдиилээн толорооччуларга кыайыылааҕынан таҕыстылар. Ийэтинэн наһаа үчүгэйдик дьарыктаналлар. Бу дьиэ кэргэҥҥэ үрдээх үчүгэй дьарык оҥостоннор бу куонкуруска кыттаннар миэстэлэстилэр. Итии-истиҥ эҕэрдэ. Уонна бу ийэҕэ бастакы миэстэтигэр Полярная звезда телерадио академия аатыттан эн тускунан передача усталлар. Онон бу улахан биир сүрүн бирииһи Лияҕа Дьокуускай куораттан бу передача быһыытынан туттарыллар. Саха былыргы музыкальнай инструменнарын пропагандалыыр, үйэтитэр сылтан бу Алексей Дмитриевич Харайданов идеятынан Таататаан норуот айымньытын дьиэтин көҕүлэһининэн республикаҕа куйаар ситиминэн куйаар ситимин нөҥүө Көй Доран тойуга диэн бу саха былыргы музыкальнай инструменнарын тилиннэрэр сыалтан конкурс ыыттыбыт. Манна уопсайа 106 оҕо кытынна, 84 улахан киһи кытынна. Кэбээйи, Нам, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан курдук улуустартан кытыннылар. Онон саха былыргы музыкальнай инструмена инникитин сайдар кыахтаах уонна сайдыаҕа диэн эрэнэбин. Оҥоһуллубут инструмеҥҥа дорҕоон таһааран оонньуур туһуттан кылыһах фольклор бөлөҕүн тэрийбиттэрэ. Манна Харайдановтар дьиэ кэргэнинэн бары кыттыыны ылаллар. Ийэлэрэ музыка учуутала буолан сахалыы ырыаны-тойугу үөрэтэр, икки кыыстара ырыаһыт быһыытынан сылдьаллар. Саҥа сүүрээни киллэрбит Кылыһах бөлөх улуус, республика тэрээһиннэригэр элбэхтэ кыттар, араас конкурстарга үрдүк ситиһиилэнэр. Улахан кыыс Сардаана билигин ыал ийэтэ, уһуйааҥҥа оҕолору фольклорга үөрэтэр. Маны сэргэ кини Чөркөөхтөөҕү норуот театрын артыыһа, олоҥхону толорооччута. Сахалыы кутка иитиллэн улааппыппыт. Аленушка уһуйааҥҥа оҕолору олоҥхо тылыгар өһүгэр үөрэтэбин. Оҕолор үчүгэй тойуктуурга, кыра эрдэхтэртэн тойуктуурга, сахалыы ыраастык ийэ тылынан хаҥарарга үөрэнэллэр. Үөрэтэбин. Уонна аҕабыттан күпсүүр ыламмын, былырыҥыттан ыла Тэтим диэн ансаамбыл тэрийбитим. Ол онно оҕолор эмиэ үөрэ-көтө күпсүүргэ оонньууллар. Аартык киин оччолорго үлэтин таба тайаммыта кэрэхсэнэр. Салайааччылара Афанасий Лопатин маастардарын үлэтинэн күн бүгүн киэн туттар. Кэнники бу дьоннорбут аҕыс высшее категориялаах педагог, хэттэ үөрэх уонна культура туйгуннара, хэттэ педагог маастар, Хэттэ саха народун маастара бу дьиэттэн иитиллэн тахабыттар. Алексей Дмитриевич буллана бу төрүт эдэр эрдэҕиттэн бэйэтэ культураҕа чугас. Манна биһи игиде иһинэн Вия диэннээх этибит. Онно оонньуур гитарист игин этэ. Онно бэйэтэ ыллыыр төрүт бэйэтэ куоластаах. Онно уһанар идэлээх этэ. Онно бэйэтэ эмиэ туспа көрүүлээх, хахалыы көрүүлээх, толкуйдаах этэ. Ону билэр этибит. Ол иһин бу киһини тута биһи кинини испиэккэ биир бастакынан киллэрбиппит. Сайыннарыахтара ин бир манан халаан албап. Баарата бар ин бир үөдүйэн такка туруа була. Биир эмики эдэр киһи ылыа була канна киһин бир үөрэнэхтэрэ. Бу курдук үлэтигэр бэриниилээх уус дьоро күнүн тэрээһинэ төрүт дорҕоонунан доҕуһуолланна. Алексей Дмитриевич учууталынаан Александр Чаховтыын көмөлөөн оҥорбут кырыымпаларын Дьокуускай куоракка фольклор уонна музыка түмэлигэр бэлэхтиирин биллэрдэ. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Саха былыргы музыкальнай инструменнара өссө даҕаны үйэлэргэ сайда чэчирии турдуннар. Алексей Харайданов дьиэ кэргэнигэр эйэхэ махтал буолуохтун. Аты бу Таатта олохтоохторо олохтоохторун ураты дьоҕурдарыттан киһи эрэ сөҕөр уонна махтайар. Оннук.